हिंके बाहाय तंबाय खाजानि माराथाय किचिं सं खाखे नरबो जत्तनो kaham kurumno tongna hannoi हिंके आंतिनि हिंके तुई फैका सिनि बखक रुमाली जमातिया बाहाय के thuikha एबा के बाहाय के बिनि langma chokha aboni full explain video tuboi फैका नरक kaham के sawaimana ni musungoi tong हिंके सिनि बखक रुमाली जमातिया बाहाय के thuikha एबा बाहाय के बिनि langma chokha ab orong नरक kaham के sawaimana ni musungoi tong हिंके in video no puila ni simi paithak jora soyaoi naitongdi tei kaham ke sawaimana in video ni bisingtui Tangwi bithisaoi thuinani nakha chini bukok rumali jamatia abno tui full explain khlainai in video ni bisingtui tai narok jottano naitongdi puila ni simi paithak jora Burui tai chlani address rok ang in video ni paithako sanai narok naitongdi in video no paithak jora Loki puja eba hojagirini salo bwsai bai walayoi bithisao honai sawai mangkha tai bini bwsai nokni lokhlai rokhnai bo sing sawai mangkha aboni bagai bithirok sawai bini langmano bo saksakno sasuka eba bini langmano bo saksakno sujai klai bini langmano sasuoi tlangkha Bukuk rumale ka jabra sinia bithisaoi thuikha tarmane hingke chungjotna saimana koira bi buslui hingke kaisa khumni buslui o buslui no bosawai haino kobor sama hingai hospital thanga hospital thamani yagulo bini langma chokha hospital ni doctor bo bono basirioi narbe malliya tamne hingke bithi belai no bini sorio action khai thanga aboni bagai bini langma chowai thangka kebo hangke basawo bo bini sori hamini bagai se bini langma chawo bo kono bithi roksaya hanai haipano bo sung sawai mano Loki pujani salo bini bwsai bai kisa kerengkarang eba bini bwsai bai walai mani yagulo bini bwsai bono bwsai nogni bono lukhlaio hanoi bo joli jagai nogni ongkhoroi jabara sinia bithi eba khumkoirabi bwsrine sawoi bo bini langmano chokha belaino bini sago bithini action klaima bagoi bini langma chokha hospital thamai pano bono doctor rok basiroi narogoi manliya ang semangka thuinai bukuk rumali jamatiani bini ma bukuroi bini ma hangke agino langma chawai o hatai sungsaro yakari thangka tabu hingke bini nukhungo bini babu simina tongsio aboni yagulo chini bukuk rumali debroma bo o hatai sungsaro yakari thui thangka o chini thuine bukuk rumali jamatiani bini babu tabu busuk si mokol ni mukti kuplum rogungoi tongkhana tai busuk si bukharok yogjagoi tongkhana hingke ang in video ni bisingtui obona sanai chini ti prasarokno nogo bihik bwsaiba tamono walaya tong eba tamono kokbanglaya tong aboni bagoi bo bihik ngoi bithisawai thuinani kuno kogya bwsaibo homtui khilai nogni lukhrai marok belaina saya joto borokni family eba joto borokni nukhungo obo walai bung kisamisa phaini no eba kisamisa kokbanglai mung oborok bo tongnai no haipano nijini saksakni langmano niji suicide kai thuinani obo kuno umui maya obo no family hinai nukhung hunai kakangke nijini bihik bo kisa bujina nangnai tai nijini bwsai bo kisa bujina nangnai omti khilai wala yei nogno khungnai yakari kalangai thangongke sungsaro yakari kalangai thangongke tai amo blaino jotoni bagano blaino tekto nango tai dukho banango tamne hingke khoroksa khorokni bagoya jotoni ni ma pha tai ni jaiti gusti tongnai roni bo blaino mokolni mukti kuplumungoi habo kalayo ang in video ni bisingti hain hai obuna sanai kebo ni nukhungno walaya hanai kri jotoni nukhungno walai mungphayo haipano walayo hanai nijini saksang langmano ta sasudi eba nijini saksang no suchai tok ta khidi tamne hingke tini walai kangke khana hamai thango omo omtui no ongnai tai jotoni nukhungno walai mungrok kokbalai mungrok bo tongo kebo ni nukhungno kuri hini sawai maya hingke bayap sang norok in video ni bisingtui kaham kena sawai makhana chini bukuk rumali jamatia bahai ke bini langma chokha eba bahai ke bo o hatai sungsaro yakari thangka hingke bayap sang in video no norok bini bagai khayok mani tongkha ke in video no kobang share khedi tai bini bagai hamjang mung tongkha ke in video no like khedi tai thuine bukuk rumali jamatiani para eba kami hingke telemura khampar tai bini bwsaini para engkha Amorpur norok in video ni bisingri boroni details eba boroni kamirok bojaga aborok kaham kene sawai mankhana tai norok jodi kebo ani o channel o kothal phaitung hongke subscribe khai kongke please tabona subscribe khayoi ganani bell icon sinoi all press kainari tamni hingke ang jefur katal video upload khayo aprona norok ni ora joten sei sika notification sogaina bagai
hingke bayap song video tini bagai asukna haina hamalai pini narok bai katal update ni bising tui tai narok ani e channel ni bising tui information video rok tai explain video rok nai tongani musungai tong hingke ani channel no subscribe khayoi gana ni bell icon chinai all select khainari hingke ani khapang ni takuk te bukhuk sang ani joto viewers no bell icon hambai video na puilen simi paithak jara logiroi nai tongmani bagai